Ng kmal ungil sils el mo er a rokui el chad el kuk mlo sebeched el dmak e tokubets tirke el kuk ngar er a ikrel Belau me a ngar er a chelsel Belau. Dodersii tia el sils el mo er a rebladek me a remengetekled e dosus er tir me a bek el chad er a Belau e tokubets el tirke el chad el sengkio er a di chelsel a kmeed el ta el sandei e te mo sengkio el kirel a mo next el delegate er kid, senator er kid, el mo er sel bechachau el kingall er a Senate. E tiang a, tia el program a ileakl el program er tia el station el oeak sel program er a uldesual, sel uase ng ngar er ngii a llemelted me a techelled el mo medengei el uase ng ngar er ngii er a beluad me a kabelment er kid, e mo medengelterir a remengetekled, e mo sebeched el oltobed a uldesued el kirir, e tokubets el ta el tekoi er a sengkio, me ng kede remurt er a mimokl el kabelment. Me ng kmal dmeu a rengud er tirka el co-host el mla remurt e otobed a uldesuir, kumes er tir, otobed a uldesuir er aika el merekong el sai el klebesei, me chelechang di medechel a euid el klebesei, me kede mo mesterir a techall, e tiang a kmal di mimokl el program el mo er tirka el chad, ng diak lomechar er ngii, kmal di ngar tia el program er a station el mo er tir, el ta el sikang a ta el chad, el de mesterir a techall, me te mo kmu uldesuir, e kede mo mengetiit er tir, el uase ngera uchul me te remurt. Me ng a uriul er tiang e tia kid el program a mo merael er a sel chelecha el merael el mei el euid el klebesei er a ta er a ta el sils el eru el taem. Me chelechang e ngka el lobengked er chelechang a Jackson Henry el Adelbai er a Tmiu er a beluu er a Ngeaur. E ng kora, kede kora ulemuchel er se er a rechad er a Belau, ucheled er a Belau el ngar sei, me kede uase ka me, e kora bo mketengem el mo nguu a chesmerel tia el program, e merekong e a Lensei a mei er a klukuk, me a ngka el Chen a mei er a ongedei el ureor. Me a kot e kmal, ki mo medaol er kau e Adelbai, e hale kuker er kau el uase, kau ngera uchul me ke remurt el mo er tia el deruchall. Me a mesaul e Ngirmang er a kmal ungil question er kau, e er a kstart e me di kusbech er tia kid el techall e kusus er a rokui el chad er a Belau, especially tirka el mengeteling er kid me a rechad er a beluu, me kemiu el chad er a Belau el ngar er a Guam me a Saipan me a US mainland me a Hawaii. Me a ungil tutau. Ngak e Ngirmang a uchul e ng soak el mo remurt, ng soak el mo part er a nation building effort. A tekoi er a Belau a kmo ta er a tirka el chad el oureor er a Belau el olekiis er tia el beluad el mo mesisiich e ungil beluu. Sei kid a berrusek. Me ng kmal di kulengit a kmal di 2 years, e bo kultobed a ikel uldesuek el purpose er ngii e Ngirmang a mo osiik a beches el udoud el omecheluch er tia el government er kid, el oeak a beches el ungil el economic el llach. Ungil llach el oltuu a udoud el mei er a Republic, me kede save er a SS er kid, me a PPUC, me a tekoi er a pension fund. Sei kid a urungulek e Ngirmang, me a uchul ak mla remurt. Di kmal di olengit a 2 years, le kumdasu e kureor el 2 years, e aika kid el ngar er a uldesuek a sebechel mo tekoi. Ak kmal mo relevant er tirke el 12 el senator, e solang e me ng medaol er tir, me aki mo kmak, e otobed aika kid el ungil uldasu. E Ngirmang a kmal klou el belkul tia el tekoi, ngak a uldesuek tia kid. Sel ta el tobed a diall er a Kambek, e ng kirel ngar er ngii a lebo er ngii. A le tekoi er a Merikel e kmo se, every ship that sails out of the harbor has a destination. Me ngak a mo remurt e Ngirmang, ng di diak kumart a urungulek me a uldesuek el mo oltobed a kbo er a Olbiil. Me ng kede continue el cheldecheduch, ng di as we go ak mo ouchais el mo se ngerang a ngera llach, ngera uldesuek el bo kultobed, el part er tia kid el uldesuek el mo create a mesisiich el economy er a Belau. Sel tekingel a Kennedy, rising tide lifts all boats. Me sel tekoi er a Belau e Ngirmang e a lsekum ng ngmasech a dolech er a chelsel a Kambek, a rokui el bilas me a prel me a mla er a bul a di me mibechakl. Ng diak a chad el mechoit. Sei kid a urungulek e Ngirmang me a uchul ak mo remurt, e take a chance, e mo meruul aika kid el uldesuek, e Ngirmang a medengei a background er ngak, ngak a mle kiei er a outside el meketeket. E ngak a ta er tirke el, let me just be put modesty aside e Ngirmang. Ngak a ta er tirke el dokiou el mlo omechei a kmal ungil life er ngak er a Guam. A blik, me a mlik, me a siobai er ngak a di mlo medechel. Ak mei er a Belau el mle start from scratch. E dimlak give up, le ng betik a renguk er a Belau, e ngak tia er a kngar tiang el osiik a cheldechuul e rullii tia el republic er kid me mesisiich a economy er ngii. Le se kid a kmeduch er ngii, Ngirmang. Ak mle chad er a bank, chad er a real estate, e olab a babilngek er a tekoi er a stock market, me ng a kusbech a kid el knowledge er ngak, me a experience er ngak. E mo er a Olbiil, e mo olengeseu er tirke el 12, me aki mo kmak, e osiik a ungil uldasu me a llach el olekiis er a kerruul, e oltuu a beches el udoud. Se kid a kmal rengulek, me a uchul a soak el mo remurt. Ka hal e kuk ker er kau er tiang e, Adelbai, le ng kurrenges er ngii el tekoi el mla betok el taem, mla betok el sengkio er a Belau el uasei, ng diak a ultutelel el molekoi a uldasu, molekoi a uldesuem, le rechad er a Belau a di tmuu er a bitang, e tuobed er a bitang, le rechad er a Belau a di remurt er a tekoi er a klauchad, tekoi er a rechad, a tekoi er a klausechelei, oi, me a klaudengei, e sengkio. Me ng waste a temem, ng diak a ultutelel aika el tekoi el meruul a lsekum ke tuobed er a uchei er a sengkio el di mesaod. Le ng di mo diak a ultutelel aika el sengkio er a omesaod sel lengasech, e di ngmasech el di mo lmuk, e kuk mo diak lo, mo choit e kuk mo next election, e kuk mo remurt. Me ng kuk disbodi sei kid, kau ngar er a kmal bleketakl, me mesaod aika el tekoi. Uaisei, kmal mesaul e Ngirmang e mera el tekoi. Ngak a, let's be truthful e Ngirmang. Ngak a tebengel a mekesai er a chedak, number one. E number two, ak chad er a Ngeaur el mla cheroid a beluak, e ki mekesai er a chad er a population er a Ngeaur. E number three, as you know, a demak a chad er a Texas, San Antonio, Texas. A delak a redil er a Tmiu, e mo chad er a Orakiblai. Aki kmal mekesai, e ngak a kmal ngar er a tia el rurt el ki ngar er ngii, ak kmal di bum e ngar er a uriul e kmal mekesai er a chedak. Ng di ngak a kmal appeal el mo er a youth er a Belau, me a rechad er a Belau el kmo se, please, vote er a chad el ngar er ngii a qualification er ngii, e a chad el ngar er ngii a deruchellel, er a, mla ngar er ngii a deruchellel er a buai er a ta er a taem, e dirrek el ngar er ngii a experience er ngii er a tekoi er a udoud me a usasu. Me ng, please, ng sei kid a issue el klurt er ngii e Ngirmang. I see. Ngak a hopefully, a Belau a ta er a klebesei, e kede remurt er a issues, me a qualification er a chad, ng diak di dengar er a family. A family will always be there. Ng di ng diak sel sacrifice a klemerang me a klisichel a beluu for the purpose er a kuk di klauchad. Me ng meringel a tia el rurt el kngar er ngii el kmal di bum e ngar er a uriul er a rebek el chad. Ng di ak kmal appeal er sel intellectual level er a chad er a beluu, me se ngar er a rengrir el kmo se me derellii Belau el mo ungil beluu el mo er a rebek el chad. Ng diak di kuk di bo lungil er a family, me a dersta, me a dersta el chad. Sei kid. E le sei kid e, ke locha medengei, Adelbai, el uasei a uchetemel a llach er a Belau er a Article 9 a uasei ng oltobed a ikel ngerechelel a Olbiil er a Kelulau. Uaisei. E a Olbiil er a Kelulau sel domes e ng 21 a ikel ngerechelel ngar er a uchetemel a llach. E sel kot me a ongerung a tekoi er a udoud, a skel a udoud, er se kede mekerang e olsiseb a udoud, sei a kot el ngerechelel a Olbiil er a Kelulau. Le ng klou a ultutelel el ngerachel, e se aika kid el udoud sel olsiseb el oeak a tax me a fees el mo er a government, e tia a omeluchel er a government. Me ng, e le ak locha medengei el uasei a Olbiil er a Kelulau a kot el mesisiich el branch er a government el sebechel el fire er a, impeach er a president me a reministers er ngii, me a chief justice me a rechedal. Sei a klisichel el oba, sebechel el meruul a llach el se ng ngar er a chutem el mo er a eanged. Me kam, kede bo er sei kid el ke mla kmu el uasei sei kid a kuk mduch er kau, me a klemedengei er kau, me a experience er kau, a kuk tekoi er a udoud, a skel a udoud. Kam kora mo, kom a kai el omes el uasei me ng ngerang me a ngerang a ikel tekoi el ka sebechem el omsiseb a Olbiil er a Kelulau, e ke mo smaod, e otobed, e oteklterir a colleagues er kau, el mo meruul a llach el kirel, ng mo sebechel el mo uchul, e ng mo, ikel mo kerik el mer Belau, sel kerik el mer Belau, e ng kerik el mer kid, e diak el taem, tia el sel mla mo mechedechei, me a lobeng, me ng eai sel mla stop a. Ng ua berbert a, ng ua berbert a. O, kam kora mo, kom a kai el omes aikei. Kmal mesaul. Okay, before usaid a kid el kuk detail el ngar er a uldesuek, e Ngirmang a ngar er ngii a tekoi er a Merikel el kmo el uasei, schedule your priority, or your priority will schedule you. Se belkul e Ngirmang a tekoi er a Belau me se, ng kirem el mo medengei a ikel orechudel el tekoi el ngar er a bebul a tebel. Kired el mo medengei el kmo ngerang a priority er kid. Me ng kid a diak el berrotel a, me se kid a ngar er a cash economy. So we need cash. Kede mekerang e oltuu a kias el mer Belau, kirel ngar er ngii a beches el uldasu, el oltuu a beches el udoud. Me ngak a already se er a kot el mo appear er tia el show er kau er a ta er a taem, ak mle uase ng mla mo kired el olekiis a tekoi er a tourism el kuk ta er a rael, tirke el kuk long term tourist, me ngak a soak el mo introduce a ta er a llach el mo create a 5-year residency program, me tirka el foreigners el mei, e te kiei er tia el Belau e part er a economy er kid. Te mo rent a blai, e omechar a mlai, e mo er aika el restaurant e milil er a chelebacheb, me kuk beches el udoud el circulate. Se ta er a ngar er a uldesuek, e dirrek el soak el mo introduce a ta er a llach el mo create a kid el duk baseng captive insurance. Ak support a uldesuel a President el rullii Belau el mo center er a finance. Di bo lungil a llechud er a tekoi er a captive insurance me a general insurance. E ng kuk ngodech el kombalii a me tmuu, me ng kuk ta er a mo ngeseu er tia el tekoi er a Merikel e Ngirmang e ng fintech, financial technology. Le kid a Republic a kmal ungil er kid e Ngirmang a, we are a sovereign nation, e kmal kmeed er aika el tigers economy er a Asia. Me a lsekum a llechud a ungil el entice aika kid el kombalii el me register er a Belau, e ng beches el tax el tmuu. Kam imagine a kmo kombalii a ngar er a Siabal e pay a 35% a tax er tir. E kid a rullii a llach el invite er tir el me register er a Belau, e di pay 20%, e te save a 15% a year on taxes. Se, for all practical reasons, e ng sebechir el mer Belau. A le tia el mla ngar er ngii er a ngii di el beluu er a... E ng ngar er ngii er a beluulechad e dirrek el chad er a FSM a mla mo meruul er ngii. Me a dorrenges el kmo ng kmeed el more than $200 million a tmuu er a omsengelel a FSM, el kmal di ungil el llach a uchul. Se kid a soak el mo meruul er ngii el kuk tekoi er a insurance. E dirrek el soak e Ngirmang el mo meduch er tia el colleagues er ngak e kmo se me domes er tia el llechul a FIB. E derellii a FIB el diak el di chad er a yes and no, me derellii me le ngar er a marketing. El kmal di ua tia kid el PVA el te suebek el mo er aike el rokui el trade show er a ua Macau, me a Hong Kong, me a even Singapore, e kmo se kemam el chad er a Belau a ta er a priority er kemam a somam a food security, me aki mengemedaol er kemiu el ngar er a aquaculture, me a mariculture, me se er a Belau, e aki meskemiu a incentive er kemiu. Kired el mo er a outside e me ngodech a simer e Ngirmang, e tir a mei. E se dengchokl el di mengiil, di mengiil, e lak a chad el medengei el kmo se ngerang a benefit el available er a Belau, e ng diak el mei. Alii a Indonesia a kot el merau el beluu, e dirrek el ngar er ngii a marketing arm er tir el osiik a meklou el kombalii el mei er a belurir. Me a Huriping me ng uaisei. Me tia el FIB a di el dengchokl el ongir a rechad el me apply el oukerrekeriil er tir el uaseng, kom ngar er a tela ududir, ng ua ngar er a background er kemiu, ngar er ngii a kom mla ngar er a kelebus, ng diak a belumiu, me aike el tekoi. Ng dirrek el tuobed el mo ikrel Belau el mo mengitikai ke, el ua ia ua PVA, a di ua PVA. Tourism. Uaisei. E sang e Ngirmang, ng diak el kired el worry er tia kid el uldasu. Le already a llach a protect er a local people. Ka medengei, a retail, wholesale, me a ua beauty shop, me a seng a bakery, me a transportation, aike reserve for local. I see. Me aike el diak el reserve, aike el open el mo er a foreigners, a mla mo sebeched el oumakit aikei. Me ng diak el temellii a ruchel Belau. E kid e sel bo el uaisei e Ngirmang, e kid a sebeched el mo melilt er tirke el ungil kombalii. Me ng diak di dengar a tekoi er a Merikel e, ng diak di entertain a rechad on a random basis. Kede mo take a proactive stand, e bai mo pick er kid el ungil kombalii me se, Mister kau me a techang me a techang, kom kmal expert er a food security me a tekoi er a aquaculture. Omer Belau, e ng ngar er ngii a basio el sebechemiu el mo er ngii, a state er a Ngeremlengui, state er a Ngiwal ngke, a kmal klou a bebil, e kmal willing a state government el sit down with you and negotiate a merael el contract. Me a bo lungil e Ngirmang e beches el udoud el mer Belau, e create a job er aika el state, me a rengeleked a diak el tebetobed. Sei kid a ta er a uldasu el soak el mo meruul er ngii. Another, tia kid a ta er a request el mle er ngak me ak kora support er ngii a, tiang a title er ngii e Ngirmang a second chance. Kede mesang a chad a second chance. Chelecha el taem e Ngirmang a chad er a llach, ng medengei, chelecha el taem er Belau a diak a bankruptcy law er ngii. Uaisei, e? Me a lsekum kau a ousiobai, e a belsem a mla mo ua tiang, a asset er kau a ua tiang, e ng sebechem el hire a chad er a llach, e ke mo er a medal a judge, e kmo judge, ngak a mla bankrupt. Me ngak a mle ngit er kau me se ng di ngak el bankrupt, me se el hold er tirke el creditors e reorganize a finance er ngak. Me se a second chance me kbekiis. Se kumes er ngii el llach, e kmal ungil er ngii a investor a lemei er a Belau e te kmo uase, o, ng ngar er ngii a ua er kid e a lsekum kede take a chance el mei er a Belau e bankrupt, at least ng sebeched el mo er a kort e hold er tirka kid el creditors, me sebeched el reorganize a kombalii er kid er a uchei er a lmuut el start el pay. Ng ngar er ngii a chapter 11 me a chapter 13, e ke kmal common er a Guam me a United States. Me a Merikel. Me a Merikel, ng diak el sebechem el msa a license er ngii, ng ousiobai, e diak msang a way out. Le ngka el chad a lsekum ng diak msang a second chance, el bo el diak el sebechel el harau a belsel, e mla liability er a beluu. I see. Kid el mesterir a second chance, me ng ta er a llach el kmal kired el omes er ngii el rullii a siobai er a Belau el mo user friendly. I see. E ka el medengei el uase sei kid a ta er a uchul me a siobai er a beluu er a Merikel a mesisiich. Oh, I see. Le sel bo lemeterob, e a kort me a kabelment a ngosuir el lmuut el mekiis, ng mo sebechel a siobai el merael, ng mo sebechel el harau a tax, e sebechel el harau a rechad el mo oureor. Oh, I see. Kmal ungil, kmal ungil program me kumdasu e ng dirrek el ng mo kired el. Di tiang a ta el bla ltobed a Olbiil er a Kelulau, for your information. O, me a question a se ngera me ng mla tuobed e dirkak el bo el tekoi me ng. Oh, I see. A kumdasu e ng dimlak el sal kmal ungil a understanding er ngii. I see. O, le ng ngar er ngii a rebebil er a chad el kmo se tia el bankruptcy kele di el anybody el mo lema udoud el mei e declare a bankruptcy e mart a udoud. Ng di se, Ngirmang a medengei, se kirel mo er a medal a judge. Ng uaisei, mo er a court. Mo er a court a judge a omes a ikel asset er kau me a liability, e a lsekum ng mera el honest aika reporting er kau, e ngii a mo declare er kau el bankrupt. So it still requires a process me a due diligence. Ikid a kora uldesuek e Ngirmang e ng di. Anyway, a ta er a uldesuek e Ngirmang a tourism is our biggest industry. Di ta er a problem a kot el mekesai a attraction. Se domakit er a Belau er a outside, e kede di kmo se, come to Palau, ng ngar er ngii a dive sites, ng ngar er ngii a Rock Island me a Jellyfish Lake. Ng di ng kmal mekesai me sel mekesai a oteruled er a beluulechad, e mekesai el tourist a mei. Ng mo create a beches el attraction, me ng kuk ta er a bek el bedengel a rechad a sebechir el mei er a Belau. Me ng mo kired el government a ng mo kired el take initiative, e solang e revive er sel uldasu el mo create a culture center er a Belau. Ua se ngar er a Hawaii. Se ngar er a Hawaii is the biggest attraction er a tourist er a chelsel a tourism er a Hawaii. Ngera me diak derellii a chimong el mei er a Belau, el ngar er a Belau el sebeched el kuk attract er tirke el kuk culture tourist. I see. O, ng ta er a uldasu e sebeched el mo rullii. Ia el kuk uaisei er a tia, ng mla duubech el tekoi el kbedengei a kamsek China a ngar er a Senate ngii me a Raynold Oilouch. Te meruul el mo sorir el mo er ngii er a Babeldaob. Le ngar er ngii a cultural center er tiang, me sei kid a ta er a uldasu e ng di mlo diak bo el tekoi. Me ak uase me a lsekum uaisei, kumdasu uaisei, ng kirel el uldasu el kuk mo meruul er ngii er a Babeldaob le. Uaisei. Ng di ka medengei el uase, ka President Olbiil, ka medengei el uase, take a udoud. Uaisei. Sel mo mengetmokl aika kid el basio er a omilil. Me tirke el techall el bo er ngii a rechad el mo omes me a lechub e mo milil. Se me a klou el udoud a mo kangkei er ngii. Uaisei. Me ng locha mera el ng kirel ngar er a national level, el obengkel a state. Uaisei. Se mera el mla mo llach. Ng di uchul e ng diak el bo loutelii e ngii el dimlak el bo er ngii a funding er ngii. Se er a chairman er a PVA, aki mlilii a business plan el obengterir tirke el student er a University of Hawaii, tirke el MBA student. Me aki mlo siik a kot el ungil basio er a Babeldaob el mlo er ngii a kora bidding process, a Ngiwal aki mlo betik er ngii el kmo se it's the ideal place. Le ngar er ngii tia kid el Ngamai Bay, e ngar er ngii a mangrove er ngar sei, me ng sebechel el mo er ngii a botanical garden, me a culture center. A kumdasu to jump start tiang e Ngirmang, a kumdasu we need to put some seed money. El mesterir a PVA el kmo se tia kid a seed money er kemiu, e mstart el osiik a partner mo makit er ngii, me ng ngar er ngii a rechad el sebechel el mei e start er ngii, sel start small e mera el kmal mo klou el base er a revenue, e. Le ng kmal mekesai a attraction er kid. Golf course, ng dirrek el mla mo kired el mo dmu er tirka kid el ngar er a private sector, kmo se, ngera el incentive a ki meskemiu el mo er kemiu a golf course. A Guam e Ngirmang a 500,000 tourist a, se er a kngar sei, 500,000 tourist a golfers. A uchul er chelecha el taem e ng 12 a golf course er a Guam, e chimong a ngar er a Andersen Air Force Base el kirel a resoldau. Me ng ta er a attraction el kired el meruul er ngii. Ak dirrek el ta er a taem ak meduch er a ta er a rubak e ng kmo se, Ng mla mo kirel el create a sovereign wealth fund er Belau. Ng kora teletelel a ua tia el WCTC, el corporation a rechad a mechar a share er tir, e solang e kid a omkuk er a udoud el mo betok, e sei kid a mo kora initial capital er kid, e kede bar a bebil er a udoud, e ousbech e kid el capital el meruul a kid el project el ua culture center. Me a rokui el chad er Belau a bo lungil tiang, e ng every month, e ng every quarter, e ng ngar er ngii a dividend el mer tir. Me ng sel kuk bo el ngar er ngii a board meeting, e de kmo sei, aki mo hold a 50% el retain earning, e ikel 50% aki mo tobed el mo dividend er tirke el shareholders. A Belau a mla mo kirel ngar sei kid, a Singapore a ngar er ngii er tir sel ngklel a Temasek. E ng di ka medengei a Singapore a betok a udoud er ngii, me sel Temasek a own er a Singapore Airline, e own a Bank of China, e own a shipping, betok a dilu er, e ng klou el sovereign wealth fund. Ng di ka medengei a Singapore a ta er a mle kot el chebuul beluu er a Asia, le ng diak a ngerang er ngii. Oh, I see. Sa 70s e ng mle chebuul. I see. Late 60s me a 70s e ng chebuul. Me ng sei kid a uchul me ak, ng locha aika kid el uldasu a uchul me losebechel el mekiis a Singapore. A Singapore a kmal classic example, e tia el Singapore a omes a Singapore er a bo el independent, e sei mlo kora slum area. Betok a slums el ngar sei. Di se er a bo el independent, e te riruul a beches el llach el cherir el entice a siobai. Kid a chad er Belau a kired el rullii a tia el system er kid el mo friendly el mo er a investors. E tir a mei e omkuk er a private sector er kid, sel tuu a kid el mo el udoud el mei, e kede save aika el rokui el pension fund me a aika kid el PPUC me a Social Security, e dirrek el mo klou a udoud el mo er a youth programs e Ngirmang. Ngak a kmal worry er a youth er kid a lsekum ng diak a enough a program er tir, e te mo involve er a ua drugs, me a lechub e te di mo seskar er ngii e mechas a skoki merael. We need to retain, ua el time. A youth er kid a future er Belau. We need to focus on youth, el mo er ngii a program er tir. E mo er ngii a ungil program er a olsisechakl er tir a tekoi er a siobai, me sel di mekerang el chad, e mo chad er a siobai. Me ng diak di le kaiis, me se a ta er a klebesei, ak mo er a college el mei oureor er a government. No, we gotta teach our kids to be entrepreneurs. A uchul a Huriping a mesisiich tirke el Chinese Filipinos, le tirke di mekerang el chad e te teach er kmo se, bo er a college e mei open your business. Me a Philippine Airline, me a Allied Bank, me aika kid el Cebu Pacific, me a SM Mall, aika di kloklir a rechad er a Sina. El diak el mainland Chinese, tirka el Filipino Chinese. Ia, a rengalek er a Huriping a kuk, ngera, a kuk tekoi el mo er tir. Tirke a olduch er tir me se bo er a government. Oh, oi. Diak el di ua Belau. Uaisei, kora di ua Belau er chelecha el taem. I see. Ka mo mechelak, kede mo er a chimo er a tekoi ka medengei el uase, aika el tekoi el molekoi a kmal ungil el tekoi, engdi ke medengei el uase, a chimo er a beluu a di ua a personal finance er kau. Oh, I see. Kirel ngar er ngii a plan, kirel ngar er ngii a uldasu me a kekar, kirel a beluu el uase, ngera me a ngera bo doruul, el uase sel udoud el oingerang, e ngera me a ngera mo tekoi. I see. Tia kid a diak er Belau er chelecha el sils, se kede mla melasem er ngii, el ngak a mle involve er ngii er a meruul a 2020 plan, el 20 el rak el mo, kid el mo merek er a 2020, me ng kmal mekedmokl, engdi diak a udoud el mo er ngii, e diak el mo taut, me a uriul e ke dirrek el di omerot a bubu, e diak el mekedmokl. Ngera, ke mekerang er chelechang e rullii tia el kid el loia a llach, me a Olbiil er a Kelulau, mekedmokl a ua tia kid. I see. Chelechang e dolekiis er a economy e Ngirmang a tia kid. Ng ngar er ngii a chimo el chad el ngklel a Ray Dalio, kang a kmal limosk er a tekoi er a finance, e merreder er a kombalii el ngklel a Bridge Capital, one of the largest hedge fund er a Merikel, er a beluulechad, as a matter of fact. Ngak a kmo el uase, a lsekum ke olekiis er a economy er a beluu, kirel mo betok a transactions. A transaction sel omomechar a lechub e ke olterau, sei a transaction. E sei bo lebetok e kid el transaction e Ngirmang, e ngii a udoud a spread. Le sel om mo cherar a kmo ngerang er a, let's say ke mo er a donut house, e mo er a donuts. E sel udoud er chelechang a mo income er tir. Me ng sel income er ngii el ousbech er ngii el pay er a rechederir, e pay er a rokui el expense e continue el operate. Me a lsekum mo betok a kid el transaction, e ng dirrek el ngar er ngii a percentage el tuobed el mo tax er a government, me a dirrek el kid el tuobed el mo er a SS me a pension fund. Me ng kired el mo betok a transaction er sel Belau. And how do we do it? Ng kired el mo betok a kombalii el mei er a Belau a ousiobai. Kirel el mo betok er tirka kid el chad el retirees el silver hair el mei er a Belau me te kiei el obengked, e part er tia kid el consumer spending. Ng 70% er a klisichel a any economy is consumer spending, le se kid el spending a transaction. We need to have more business el mei er a Belau. E how do we do it? We need to create er a llechud el mo friendly. Ak mo er a tekoi me ngak a, of course, a Olbiil a sebechel el meruul er tiang, ng di kmal kired el mo dengchokl er a obengkel a president, mo er ngii a leadership meeting, e kmo se, kede mekerang e cut aika kid el red tape er a chelsel a government er kid, application process. E number two, kede mekerang e speed up a application process. Meringel er kid a apply e mengiil, el di mengiil, di mengiil, e meantime a udoud a park er a bank el mengiil, me se, when do I use this money? Me ng kired el orreched aikang a lsekum a investor a mei me kmal meoud, e te kuk mo ududir e Ngermang e merael. I see, I see. E uaisei a dirrek me se, sel Belau a kmal slow a process er ngii me lak obo er a Belau. We need to speed up the process. So, cut the red tapes and speed up the process. E, ng di tirka el mo er ngii a oeak a llach. Kirel mo er ngii a llach, e kirel mo er ngii a leadership meeting, el kmo se, this is the culture el bo de spread er ngii el mei er a private sector. Le private sector a omeruul er a government. I see. We need to create a private sector el thrive, e mo klou, e ungil merael, e mo friendly el mo er a investor me a chad er a beluu. Ng diak a le me, se, kumes e ng ngar er ngii a chad el omekedong el mei, me tia kid sel kmal kirel el mo ker er ngka el chad. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi, ke mesulang e Wave Radio, e kmal mesulang e kmal ungil tutau. Tutau e kmal ungil sils el mo er kid el bek el chad a romes me a rurrenges er a tutau. E kmal ungil tutau el kora ngii el lmuut el mo er a Olbiil. E ungil tutau. Tia kid a osengek e dirrek el osisiu el taem, e kid a ilal bla mdung el kau el candidate el mo lmuut el mo tia el rak er a klsel er a Olbiil. A sel kumes e ng mo take time. Le mo lobby er a senators, e merekong e kadecheduch, e di mo omesubel me ng take times. Ka me de mo tia kid el osengek e, el taem sel kumes e ng a kabelment a mla ongasech a ududir a rechad el oureor er a kabelment. Number two, e a private a dimlak. Okay? E ngak a mla retire, e mla mo 6 years ak retire. E a cheral a klalo a mla masech me sel, e a kemam retire a dirrek el kabelment a omes er kemam e ongasech a ududam. Le ng diak a sebechel di ongasech a ududir a kabelment me a private a diak luldimukl er kemam el mla retire. Le cheral a klalo, e lak, for example, se kbo er a stoang. Imam, ngar er a mo, imam a de se kbong a kubat a kluk el oba er sel ngii a kirek el melai er ngii. Ng di chelechang ng dikeang. Ak mo loba ta er a meklii me a kluk el mo melai sel ngii a blechoel kulai er ngii er a bek el buil. Mla masech. Oi, me ng kirel, kemam retire a dirrek el kirel masech a ududam. Okay, tia kid a osengek. Kadung a osenged el mo er a ikel ududed el ngar er a beluu er a Merikel. E odengsed er a chelecha el taem a dodengei el kmo el uasei a pension plan a di chelsel a eim el rak e ng tuchelbakl. E se a ngar er a okedeldaol. Oi. Me sel uaisei kid e dodengei el uasei a ududed a ngar sei. E a chelebuled er chelechang er a 2022 el mo 2023 a kora di merael. Ka dorael el bedul, e kede kora merael el mong, e kede kora obetetet el lmuut. Oi, me ng a kerik el kora kasi, ngera osengem er a ikel ududed el ngar sei. Oi. E medechel, e kid a ngar tia el mengebuul. Oi. E a klsil a rurt el bo er ngii a di eru el rak. Soak a mereched el solution el mo er aika kid el bla kdung a kuk di olengit. Tia di uldesuek, o, le ngak a ta mo sengkio er kemiu el teuang el mo lmuut el mo tia el di 2 years a klsil. E ak mo hang up e orrenges e kemam sulang. Oi, me a sulang, caller. Ka bai kirem el me join er tia el program e ke locha medengei. Aika kid el ker a blechoel doker. Di kumes e kmal uldak a betok el ker, e ng msangkar el rubak me kede olengit er ngii el mo ker, alii, aike betok el ker me ke mo. Ng diak, kmal ungil a question er ngii el rubak. Ng di sang a sel question er ngii a mo hit er tia kid el platform er ngak. Priority er kid a economy. Le, like I say, sel ngasech a dolech kid el rokui el di masech el mei er bab. A ta er a immediate el solution er tia el kumes er ngii a, ngak a kmal favor a kid el minimum wage el lmuut el mo er bab. Ng di kid a me, kid el mo careful, le ng sel ngesecheklel a kirel el pending of two issue. Number one, ng kmal telang a increase er se kid el minimum wage. That's the first question. The second one, ak mas ngerang a implementation. Le lsekum ng kuk kmal mas el kmal mo er bab e mo mereched, e ng sebechel bankrupt a ikel small kombalii, le mo diak el sebechir el pay er a chederir. Ng di kemedengei er sei, ke sel ngasech, e ng kuk oldubech er tirke el ngar er bab me te kirir el mas, le kil ngar er eou a kuk bo el kosisiu e ng mo mondai. Ng uaisei me ng, sei kid el a. Sei kid a challenge. Me a uchul me kede omes sel timing er ngii, me a klungel a increase. A kuk di ungil sel ngar er ngii a increase er a kid el minimum wage, e ng dirrek el mo klou a contribution el mo er a SS me a pension fund. Ke medal tiang. Oi. Me ng kuk dirrek el mo ngosuir a SS er kid. Ng di, like I say, in order for us to really make a meaningful increase er a minimum wage, e ng kirel el ngar er ngii a solution el mera el mei. A uchul ng ker er ngii a bleketakl el uasei, bo mla, Olbiil er a Kelulau el bo msiseb el mo er ngii, a mla ngasech a ududir a rechad er a government. Oi, e diak a mei er a private sector, e osisiu el taem a cheral a klalo el mla mo er bab, me a rechad er tirka el retirees me dirrek el mo affect er tia bo lomechar a klalo. Oi, e kuk ngar er ngii a ududed el mechiuar a Merikel el tela el miliol, mekera, oi, tiang. Me sei, diak, me sei kid a kired el oltaut er a llach, e kired el make sure me a even private sector a dirrek el mo benefit er tia kid el minimum wage. Ng diak el sebeched el kuk di government e merekong. Anyway, like I say, sel dosiik a mera el meaningful el minimum wage increase, e ng kirel ngar er ngii a dolech el obengkel tiang. A uchul ak melekoi aika kid el program el di kbeches el ouchais, e aika kid a mo kerul tiang. Yes, alta ng take a 1 or 2 years, di kid a start er chelecha el taem. A kuk ungil chais e cooler a domes er a economy er kid e ng mo start el open up. El chelecha el rak, te mle project a 10,000 el tourist. Me sel lemei a tourist el mei er a Belau e ng ngar er ngii sel udoud el mo er a earmark el mo er a SS me a pension fund. E dirrek el tirka el chad el mei e te mo kiei er a hotel, me ng mo er ngii a udoud el mo er a boat owners me aika el tour company, me sei dirrek el oba tia el dolech el mera el mei er bab. Me sel bo el uaisei, a private sector a mo sebechir el pay er sel increase er a minimum wage. Ng mera el tekoi, nothing happens overnight, ng di tia kid a kuk desuek er sel tekoi er a udoud el ngar er a kid el stock market, se me a ngii a kid el touch er ngii, le ng se ngar er ngii a llach el control er sei, e chelecha el taem el tekiu el mekngit a makit, e ng diak el ungil a dolai aike el oterau a stocks e dolai a ududed e le ng kede lose. Ak telkib el worry sei kid, ak mla se lsekum ng ngar er ngii a ta er a way e kede ousbech a temporary el udoud, e bai me de float a bond. De float a bond er a New York, e sel kmo er tir el kmo se, aki float a bond, a ta er a collateral er tia el bond er kemam a ngar er ngii a ududam el ngar er a stock market. Me beskam a kot el ungil el rate, e kim borrow a bond el float a bond for, let's say, 2 or 3 years. E by then, e ng mekiis a makit, me sebeched el pay back er sel bond. I'd rather have a float a bond than touch a trust fund. Le omtouch a trust fund el ngar er eou a value er a stocks, you lose money. You only Ng diak a bond, e diak mbetii tiang, e tia dirrek el di lose, me di erasel kid e merekong. Sei kid a basically, o, sei kid a lolekoi er ngii. Ng diak tiang a, like I say, sei kid a challenge el domes er ngii, ng di a quick solution a diak a sebeched, e lsekum ng ngar er ngii a rua, a Surangel el kmal melimosk el chad a mla metik er ngii. Ng di kired el start er chelecha el taem me se mo er ngii a tia el minimum wage a kirel across the board. Ng di kede make sure me se ng kuk diak el kmal mo orrekorek el mo tomei er aika el small business. Le kirel me a lsekum ke, let's say, tia kid el blai, tia el kombalii er a Sadoi, el kmal kirel el kombalii. A lsekum ng kuk mas a minimum wage el kmal mo too much, e ng sebechel bankrupt ngka el chad. I see. Oi. So we have to be careful. Ng bai kired el kmo se sel bo el uaisei, kede mo meduch el budget er kid. Don't spend money on unnecessary things. Kuk di spend a udoud el ikel omousbech, e cut down a ikel unnecessary. A lsekum ke mechar a kemeldiil e kuk di bo er a ikel sebechem. Lak mo er a olechit er tirke el bebil er a rechad el kmal mo er bab a contribution er kau, le sei kid e ke di kau el tomellau. Ng kired el mo meduch el di kid el ngar er a personal finance management. Sei kid a kumes er ngii el ngar er a short run. Ng di, again, like I say, ng kired el start er chelecha el taem el oltuu a beches el pass a beches el llach, el oltuu a beches el udoud. Di kid a kired el ngar er ngii. El a di sel lolekoi er ngii e se ngike el retiree. E a kabelment er ngii er chelecha el sils, tirka el ngar er ngii, a mla ngasech a ududir a rechad er a kabelment. E a retirees a diak. E ng kmal ngar er eou a ududir. E sel lomechar a klalo, e sel $1 el spend er ngii, e last year a kuk mla mo mechitechut el mla ngasech a. Inflation. O, se er chelechang me a ngerang er chelechang. Se ng diak el kuk el kirel el uase kuk kau el mo remurt el mo Olbiil, kuk mo ngasech a ududir tirka el retirees, tirka el milengiis a chido er chelechang. Kmal kirel. Mo tirka el inflation, whatever. Kmal kirel ngar er ngii a ua er a COLA, cost of living adjustment. Me a lsekum a inflation a lebetik er ngii el kmo se ng 8%, ng kirel ngar er ngii a automatic adjustment el mo er tirka el retirees. Ng kirel ngar er ngii a Merikel a ngar er ngii. Automatic. Automatic. Me ng kirel el mo er ngii er a Belau. Kirel el rullii a llach el kmo se ng, me a lsekum a mo ngesonges e ng kired el Olbiil appropriate a beches el udoud el oltuu er a chelsel. Me chelecha el lsekum ke mo, ng sebechem el longer er ngii kid el chad el uase, o bo ke mo mengedmokl er tia el tekoi. Le ng kirel require a llach. Ng uaisei. A lsekum ak mong el convince tirka el colleagues er ngak, personally, ng soak el mo meruul sei kid. A le kumdasu e Ngirmang, everybody should be equal a treatment er tir. Ng diak el kirel a retiree el mo mechoit er a tia el increase er a kid el minimum wage. O, ka me dengua a chimo er a caller. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi, me tutau el eko er kau Janice. E Ngirmang, me a ungil tutau el eko er kau, kau me a Jackson Henry, delegate, mo remurt el mo er tia el Senate. Soak e Ngirmang, kau me a Jackson Henry el rongesii tiang. Ngar er ngii a teblo el tekoi el blechoel ng di ngar er ngii a confusion er aika el bek el talk show. E kirir a rechad er a beluu el rongesii tiang, me kemiu a remo remurt me a rengar er a chelsel Olbiil. Ngar er ngii a kakerous er a llach me a politics. Sel debo er a llach, a llach a klemerang e ng mla already ng mla mo merek me ng llach me ng kired el oltirakl er ngii a chad el mo er a bebul a llach. Di politics a berrous. Me ng betok el berrous a derrenges, e ng di telemellel a llach sel bo er ngii, e ng kired el mo medengei el uase ngak a mla rodellii a llach. Jackson Henry, tia kid a kuk meskau er chelechang e soak el nguu a nger er kau. Ka sel domes e ke president er a ngkau er a legislature, as a speaker. Se er a speaker, e. Okor e sel domes er a chelsel a Ngeaur, e aike el rokui el llach el meruul el mla er a chelsel Olbiil, ngar er ngii a casino, Ganabi, me sel osiseb er a outside er a Afghanistan, ng Ukraine, ng ker. El me soiseb er a Ngeaur, e kau a mla er a chelsel a legislature er a Ngeaur. E sel domes er a llach, a Article 11 er a Section 2, e ng kmo mo ngerang, mo uase a amt er a Belau a sebechel el oliuid a bebil er a klisiich el okiu a llach el mo er a amt er a restal el beluu me a lechub e ng states. Kau a violation er tia kid el llach, le ke di mla er a chelsel Ngeaur e meruul a llach el melasem el omekdubech a casino me a Ganabi. Dimlak kobo er a process er a ureor el medengei el uase a klisiich a ngar er a chelsel a national government. E kau sel lsekum ke mo nguu a klisiich, e ke mo swear in, ke nguu a oath el oltirakl er tia el uchetemel a llach me a llechul a Belau. Ka mo tebedii a comment er kau er chelecha el, me a lechub e ng nger er tia kid el tekoi el ngak a omes er ngii. E as a voters er a chelsel Belau. Sulang. Also, aika kid el kmal meringel el question e Ngirmang, le ng we have to face the music. Kirel. Aike el state law e caller. Aike, ak mo er a tekoi me ke menguiu aike conditional on Olbiil er a Kelulau el pass. Oi. Kau a medengei a problem er tia el constitution er kid, ak mlo uase a klisiich a ngar er a klou el olbiil. Me aika el state government a di meruul a llecherir e di mo bond. Me ng mengit a rengud er a dengar er a state e scholar, le kede di pass a llach el osiik a beches el techall el mei er a state er kid, e di mad. A uchul e ng dirrek el kede osiik el mo er a tia el klou el olbiil, le ng soad el olekiis aika el state economy. Ng mla mo kired el mo er ngii a llach el kmo se kemiu el chad er a state a lsekum kom osiik a techall el olekiis a economy er kemiu, e ng mo kiriu el di kemiu. Le ng diak el make sense a every year el dengar $8 million, e doruul el mo er aika el state e di dengchokl el di kora di llukai. Ng kede er a waste of time, aikang a welfare state. If I had my way, e merekong e de bo kuk aika el state government, e di dengua a mayor el mo merreder er aika el state. E kede save a udoud me sel $8 million a sebeched el nguu el mo bebil er ngii el mei el meruul a housing project, e save er a pension fund me a aika kid el, e ngerang klel, PPUC me a SS. $8 million is a lot of money just to give away for free. Oi, a de ngar er a state a mla di ta el Oreor a ngar er ngii a ududir el sebechir el betok a bebil me a sebechir el charge a tourist fee. Di aika el state a kmal chebuul. Sei kid a ngar er ngak e caller, e di me a soak a ikel question er kau el kmal meringel e ng tia el government er kid a has to be right-sided. Ng kired el back to square one e reorganize er ngii el ng $8 million a year is a lot of money to waste. Di mo create employment e merekong. Di mo bleketakl a onger a sel tekoi er a Ukraine el olsiseb a se resolution. Resolution. O, aike di resolution. O, aike el rokui. O, me dimlak el meruul a ngii di llach, a state er a Ngeaur el tomellii a llach er a national. O, I see. Di sel mo er a llach a ultuil er a Ngeaur a Olbiil, I see. I see. E ng kuk hale kuk te ouchais a bebil er a blak el crew e Ngirmang. Ngar er a bebil er a chad a kmo se kau ke ngera kora teng er kau e ke mechar tia el ureor. Se er a kot el ngar er a Guam el mei e Ngirmang e ngak a ulerebengkel a Patrick Tellei, president er a PCC, me a Adelbai er a tang. E ki mlo kmak e meketeruul sel monument er a Prince Libu. Se ngar er a medal a PCC, e se kmal di mle ududek, aki meketerur, e solang e ak mle donate a $5,000 el mo scholarship. Me sei kid el sils er a ki unveil er ngii, mla er ngii a 5,000 el mlo er a rengak er a skuul. E dirrek el number two, e Ngirmang, tia kid el Furusato, el dechor er a bita er a Bank of Hawaii, se bla ak package er ngii. Ak package er ngii, el rullii a design er ngii, e smiik a udoud el meketerur. El ultuil er a klemedengei er kau me a urerem, me a siobai er kau, el kirel a tekoi er a udoud. E dimlak charge sel family a fee. Di mle give away el kulengeseu er tir, le ng betik a renguk er tir. E dirrek el tia el Palasia Hotel me ngak me a Allen Seid a ulureor er ngii, ngak a mirruul sel original el cash flow projection, el ki mo ousbech er ngii el mesterir a rechad er a Taiwan, e te ulemes er ngii e mlo ungil a rengrir me a ultemlei. Me ak mle part er sei. E dirrek el se er a ambassador el mo er a Taiwan, a kirelii a klou el symposium er a economic symposium er a beluu er a Taipei, me ng mle betok el investor a mlei, me ng se ta er a kirelii. E dirrek el betok a bla donate, a donate a artwork el mo er a museum. E Ngirmang, ak mla er sel dinner reception el mla er ngii er a PPR er a November 30 er a Wednesday. El ki mle unveil er a groundbreaking ceremony er a beches el hotel el mei er a Besas, beluu er a Oreor, el 63 room hotel. Ngike el chad e Ngirmang a mle tia kid. Ngike mle siik er ngak, le kmo se kau, ak hire er kau el mo advisor er ngak, le ke medengei a tekoi er a beluulechab, me kede kmak el mo er a Yap le kuk mo er a hotel er ngak er sei, e sola e ng soak el oba skoki er a Shanghai el mei er a Yap. Le tirke a ngar er ngii a diplomatic tie er tir. Me ng mo er ngii a direct flight el mei er a Yap, e ngar er a Yap el mei er a Belau. Di se er a ki bo er a Yap, unfortunately, e mle change administration, me ng uai a sel lease er kemam a miltemall, me ng kora mei er a Belau, e ng mo soal merael. Di ngak a mle convince er ngii el kmo se ka mei e mtames er a Oreor. Me ngike el chad a mlo er ngii a bet er ngii me ngike el ta er a sechelir el kmo se ka di a sebechem el nguu a chimo el permit er tia el chutem el bla mnguu. Le telang a conservation zone. Di ki mlo obengterir a rechad er a Koror State, e te change er a zoning el mo hotel, e solang e aki mo el nguu a archaeologist el mei me ng survey er sel chutem, me te tobed a EQPB permit er kemam, e kemam a convince er a rechad er a building and zoning el meskemam a building permit, me sei kid el mlo er ngii a groundbreaking ceremony. Me a lungil a rengud e Ngirmang el kmo se, despite er a downturn er a economy er kid, me a betok el hotel a kmal suffer, e tirka el chad a mengetkat er a chutem el omekdechor a beches el hotel. O, se Ngirmang a is a vote of confidence. Me se a future er a Belau a bright. Ng ungil a future er a Belau, el ta er a klebesei, another year or two, e a tourism will be back again, e tir a oba extra hotel el mo accommodate tirka el influx of tourist el mei. Me se el chad a ki mo pay a udoud el mo er a SS er kid, e dirrek el pay a mo er ngii a employment er a rechad er a Belau, tirke e policy er tir e Ngirmang a Palau employment first. Me a rechad er a Belau a mo kot el priority er a ureor. Me se ta er a kirelii e Ngirmang el ungil a renguk le ng contribute el mo er a economy er a Belau. Sei kid a ta er a kirelii me ng. Tiang a mla di mle happen er a last few week, a few days ago, e. Ng ngar er ngii a rechad el mekol uase, either ngike el chad a mekngit a bdelul, Me a lechub e ng kmal betok a ududel el sebechel di spend e ng ua tia beluu er a Belau el mla engko, mla hit er a barom e ke mo oltobed a tela el miliol el meruul er a ua klungel tia el hotel. Sei. Sei, Ngirmang, ngike el chad a meral, ak mo er a tekoi me ng chad er a, e ng kemanget a telil chad. Uaisei. Ochoi. Le ng ka medengei sel apply a ikal permit e ng kot el betok a speed bump, ng betok a stuck er ngii le ng, kede ngar er a permit e EQPB me a state e kede melai a rak. E melai a rak. Ng di ngike el chad a mlo sechelimam, me ng sel bo taem e aki kmal orreked e chimal, e kmal walk him through the process. Me ng mo soal give up, ng di kmo se ng diak, hal e tia kmal di kmedang. Me ngike kid el di mlo mo er sel lenguu a permit er ngii me ng mlo ngii a rengul. Mle tela el rak el mo lak permit? Mle 3 years e, Ngirmang. 3 years. Di ki kmo me se, even sel tirke el president me se, price of paradise is not cheap. Ng di mle expect er ngii me se yes, ng meral meringel a dolai a permit er kid er a Belau, ng di it's worth it le Belau a ungil beluu, e future Belau a ungil er a tekoi er a tourism. I see. Me a ungil a rengud, me a ungil a rengud el mle part er sei kid, e sang e Ngirmang, ak mo betok aika kid el hotel el mei er a Belau, bo betok a jobs, e mo betok a udoud el mo mecheluch er a SS er kid me a pension fund. Oi. Me a uchul e ng kired el osiik a ungil investment el mei er a Belau. E diak de medakt er tir e Ngirmang le aike kid el ureor, aike open to all investors. Bai aika kid el ua retail, me a wholesale, me a tour company, aika kid a reserve el mo er a local. Ng diak de medakt le aika a already reserved. Ngak e Jackson, a ta er a Adelbai, a ta er tirke el chad er a Belau el kmal ungil medengelkau. Me ng ak medengelkau, me ng ak medengei el uase ke mla er a skuul er a Xavier, ke buil chad er a blim. E mlo melebot el mo er a skuul e mei, e mo er a Guam el mo oureor el mo ungil a urerem er a bank, e mo er a tia el tekoi er a chutem, e merekong e mo choit aike kid, e mei er a Belau el mo mengedmokl aika el urungulem. Uaisei. Me chelechang a kumes er kau e ke mla ngar er a Olbiil er a Ngeaur, e chelechang e ke mla er a uldesuem el mo er a national government, ke ngar er a bab el government. Ng di ngar er ngii a chimo el tekoi el dimlak sal medengelii, ng di a kumes er tia el rirellii er a elii a Idelisb, sel ngiluu a guitar er kau el beches el guitar el mo nguu el donate er ngii el kuk msa a sechelim er a Heili. E ngak a, sei kid a chimo el tekoi el kuk diak kudengelkau el uase, a kuk di medengelkau el chad er a chutem me a siraber er a chutem me a value er a chutem me a siobai, me a tekoi er a bank me a tekoi er a udoud. Ng di kuk sel tekoi er a music a kuk medengelkau el uase kau writer, ka meluches. I see. Di tekoi er a music a diak, ka mo uaisei kuk di lilbit el uase kau ke dirrek el chad er a chelitakl. Uaisei, I'm sorry, Ngirmang, ngak a di mle 12 a rekik, e start el ouguitar. E tia di what happened a uchul ak mlo ouguitar. Aki ngar er a Iap, e mla er ngii a diall er a TT government el mlei, e tirka el buik a mle stuck a dillir, ngerang, e kora mo diak a ududir, me ngka el ta er a buik a mle oba ta el guitar er ngii el merael aika el obliil er a village er a mlo olterau er ngii el guitar. E me lak chimo el sense er ngak me ak kuk di ulemes er ngii me a ko diak a ududiak me ng loba delak a mesang me se ng diak kirek kucherar. Me kora nguu a guitar el mecherar el meskak me a kuk guitar er ngii el mo meduch. Me aki mle start a band er kemam. Ng ngar er ngii a band er kemam er a ki ngar er a Iap. E solang e ak bo er a Saipan, ak dirrek el mlo oselel chimo el buik er a Saipan el Eddie Fleming, kang a professional drummer. Me kuk sesklak a tekoi er a taiko. E ak ngar er a Saipan e mo er a Ruk, e mo open a band er kemam er a Xavier. Me aki mle band er a Xavier e Ngirmang e kmal ungil e ng tiang a kora mle reason why ak ngar er a Xavier e dimlak bo kora get bored. Le sel weekend aki mo band er a Continental Hotel, a lechub e ng ngar er ngii a private el function er a downtown, e te ask er a band er a Xavier el mo ousekool. Me sei ki ngar sei kuk menga a ungil kall, e melim a ungil ilumel, e mesterir a rechad er a ngodech el beluu. E solang a lechub e ng ngar er ngii a Valentine dance er a Truk High School, me te kuk mle invite er a band er kemam, me aki mo band er sei, me ng mle create a extracurricular activity er ngak el kmal mlo enjoy el kiei er a Ruk, e dirrek el mlo enjoy el chad er a music. Ngak a kmal soak el tekoi er a music, me ng, as a matter of fact, I remember one time, e tia mle New Year's Eve. E ka medengelii ngike el Lomongo, kora bechil a ta er tirke el ngklel a Mersai. Mayumi. Mayumi. Me te mle invite er kemam el mo band er a blirir, kemam a dilu band el mo kmeed e ngar er a 3 el klok er a tutau le ng mlo desa a mle stop, le tirka el chad er a Ruk me se, di mo ousekool, mo ousekool, me ng ak kmal enjoy a music, e ta er a taem e ngar er a Iap, e a Hailey me a Sekitong, a brother er ngii er a Robins a uleband er a Iap. Me te mle invite er ngak me ngak a mle drummer er tir. Me ng uchul ak mle medengelii el chad a Hailey. Me ngka el Hailey a ki kmal special friend, le ki, we both chad er a music. Me a Hailey ak meet er ngii, e ngii a kmo se, ole Alii, ng diak mobes a guitar er ngak. E so happen ak dirk mle er a kmal dirk beches el guitar, me ak kora nguu msa me ng guitar er ngii, le ng ak medengei sel chad er a music e lak a ungil instrument er kid, e ng kora ngar er ngii a ngesonges er kid, you know. Me ak mla oureor el obengterir a bebil er a musicians er a Belau er a. O, oi, se er a kiei er a Tngerongel el, kiei er a Evergreen, e ngak a uleband er aika kid el Factory Club. Ngak me a Hannes Nakamoto, me a Alvin Aichi, a dilak el ousekool. E mo er a Guam me a kuk ousekool, te mei er a Sydney Mobile. Oi, mla er ngii a band er kemam er sei. E me ak kmal enjoy el ousekool a music. E dirrek el mlo eventually, ak mlo start el produce a music. Me ak mle produce er a Louis Kalu, produce er a album er a Brel, e produce er a album er a ngka kid el Perry, oi, me a tang, Silver, a Bayano, me ak mle produce a music er ngii. Ng soak el tekoi a music, me ngak a kmal support er a music er Belau, e hopefully kuk bo er ngii a ochurir a Olbiil e ng mo kired el promote aika kid el music, a local music, e mesterir a some kind of incentive me ng mo er ngii a venue er tir el produce a music er tir e omakit me ng. E mo tekoi el sebeched el export er ngii. A chelitakl me a singel se kid a per capita. Right, kid a kot el betok a individual singers er kid. Kmal mera el tekoi. E kuk aika el bebil er a beluu a di group me te kmal meduch er a chorus, e ng di kuk kid sel debo kid individual me a uchul kmal betok a ousekool. El chad er a Guam e a lsekum ke hit er sel radio, sel 99.7 ngerang. E se er a taem me ke mo er a highway, mo ng di kiul el tobed a chitakl er a Belau. Te mla mo er a chitakl er a Belau er a Guam, le leko mla betok a chad er a Guam, me a chad er a Ruk, me a Ponape el kiei er a Guam, el kmal sorir a chitakl er a Belau. I see. Me te er a kuk export er kid e promote er a beluad. I see. E le a kumes er kau e ke multi-talent el chad, oi. Me ng ka le de domes er sel aika el duch er kau me a talent er kau me a klemedengei er kau, el bo moltaut er a tekoi er a udoud el ngii a domes er ngii, portfolio er kau, ngike el sebeched el uasei ng sengk er kau er a rubak, e. I see. Kuk sebeched el duch. Ka me de bo er tia kid el kot el meringel tekoi el dechelebangel er ngii. Tekoi er a SS, Social Security me a pension. E tirka kid a remengetekled el kesai a meruul er chelechang er a tekoi er a SS. E a rechad er a board a mla fire a chairman er tir, e vice chairman, me a administrator a mla fire. Tia kede mekerang e ngar er a kort er chelechang. Tia, el a ua tia kid el tekoi, kede mekerang e kau a llach, e kudmeklii me ng diak bo el uaisei e ng. Ikel tekoi el kmal meringel, el kmal affect er a rechad. I see. Chelechang a kmal meringel el question e Ngirmang, le di tia kid e, chelechang a, to me personally, e mera el kired el omdasu a rechad er a Belau er a kot. Make sure me a rechad er a Belau a diak el chuburer a ikel income er tir. Le kid a ngar er a cash economy. If you have no cash, ng sebechem el mo diak sebechem el harau a dengki er kau e te cut a line er kau, me a lechub e mo diak sebechem el mechar a kelem. Kid a kmal dependent a stoa er chelecha el taem for our, a uchul a betok a stoa er a Belau me a Super Surangel a mla open, le tia el ngar er a Irrai. Le kede kmal mo depend er a cash economy. Kmal kired el diak kired el stop er sel payment el mo er tirke el chad. But on the other hand, e ngak a bai kmo se me, e ng diak el sal kmal interfere er a rechad er aika el board, le ng tirka a ngar er ngii a fiduciary duty er tir el base er a actuarial study, me tirke el consultant er tir. Ak kmo se bai me, e de pass a llach el create a beches el udoud el kmal mesterir el kora bonus. Sei kid a bai sebeched el ngar er ngii. Ng di sel bo de interfere sel actuarial study, e sei kid a telkib el weak er ngii le ng el chuburer tiang e sebechir tirke el chad er a board el get sued personally. O, me ng kmal, we have to kind of walk a tight rope. At the end of the day, a Olbiil a kirel appropriate a beches el udoud el mo er sei. Oi. That's the bottom line. Me a mondai a diak a ngodech el rikuts el sebeched el mesa skel a udoud. Ng di udoud. Hal, me a Greek a uasei, ke mekerang e sebechem el oeak a llach e convince er a senator a lsekum e mengilt e smiik a udoud er ker el telang el sebeched el kmal mo umer er aika, me ng diak dengemuul el uasei el sel eua el rak, ngii me el rak e ke chuburer a pension, e a chelsel a telang. Elolem el rak, ngii me el rak e a chuburer a Social Security. Uaisei. Ng diak, me a ulak mlo kmo se ng kirek el soak sei kid el beches el retirement visa, 5 years, a ta er a sebechel, ta er a beches el source er a udoud. tia kid el mo create er a beches el locha el mo entice aika kid el insurance company el mei er a Belau, ta er a source er a udoud. A dirrek el rirellii a FIB me bo start el omakit er a Belau, e ng kmu a beches el investor el mei er a Belau, aika kid a dirrek el mirkoi one time a meruul a easement me aika el chutem me ng diak di landlock. Le sel landlock a chutem e Ngirmang e ng diak sel investor el ousbech aika el chutem, a owner a diak sel ousbech. Me ng kuk ta er a lost opportunity, ta er a techall el bla mlose er ngii. Kirel mo er ngii a llach el create a way me a rechad el landlock a mo er ngii a easement el mo er a chetemir, me sebechir el omakit aika el chetemir, mo er ngii a income el mo er tir, mo er a tax a mei er a government. We have to create new money, a skel a udoud, dousbech a beches el uldasu. A lsekum dousbech a mechut el uldasu e di repeat, e ng diak a sebechel el mo er ngii a beches el udoud. Ng di ungil chais e Ngirmang a kid tia el domes er kid el slowly getting out of tia el slumber, le tourism er a rak a locha soal mo hit a 10,000, e next year ke bo el 20, 30, e aika kid el tourist el mei a ngar er ngii sel udoud el mo er a SS me a pension fund. So, we're slowly getting out of the rut. Ng di still kede ousbech a beches el llach. El llach el create a generate a beches el udoud. Ka hal e merekong e kede mechar a ulebongel me a ngar er ngii a chimo er a tekoi el ka medengelii el uasei, ka obo mechad er a Olbiil er a Kelulau. E ke mo mesuk okim el telael. E merekong e ngar er ngii a 20 el telael office expense. Me a lebetok el udoud. A rechad er a Belau average a mesuk a ngar er a 15,000 a year. Obo mosuk er a ua klungel tia el udoud. E ke mo melemolem el full time el senator el omtechei er ngak me a rechad er a, ikang. A lechub e kuk mong e mo melemolem el chad er a siobai. El meruul a siobai er kau er a temel a taem er a ureor el kirem el oureor el kirel a rechad er a beluu. Ke di el uasei ng 2 years el bong. El bong. Ng ke mo melemolem el ngar er ngii el ua a rebebil er a senators el mera el kid tia el omes er tir during working hours e te chemoit a choitii a se a ureor er a Senate me a lechub e di mo tang eru el sikang e merael e meruul a siobai er tir. Tia omdasu e mo melemolem el meruul er ngii el tekoi el ua tirka el ngar er ngii a lsekum ke mengilt, ng kora kmal biruk el tekoi. Ngar er ngii a tekoi er a Merikel e Ngirmang, Parkinson Law. Tiang a llechul a chimo el management scientist, me se, the job expands or contract depending upon amount of time you give to do the job. Belkul a kmo se, a ureor a sebechel mo klou el mo kekerei, depend er a taem el obsa a chad. Ngak a kmal kuk ta er a skill er ngak e Ngirmang a, ngak a oureor el 7 days a week. Oi. Me a issue er ngak a kmo se, a lsekum aika kid el bla kmasech el ngar tiang, aika kid a bo kuruul. Me ak mo focus aikang. Oi. Ng diak por sel di diak a di soak el di mo dengchokl er a kingall e merekong. No. A lsekum ak bo remurt e diak a agenda er ngak, ak might as well withdraw er a chelecha el sils. Number two, Ngirmang, ngak already ngar er ngii a income er ngak, ng diak kusbech a udoud er a Olbiil. A bai, aika kid el salary bo kulai a most of it a dirrek el ousbech el mesiou er a rechad er a Ngeaur. Soak el mo, ka medengei a urerek er a Ngeaur. Betok a bla kruul, di ududek a bla kruul. Ak mla mekdechor a, ngak me a Arvin a mla mekdechor a beches el skojo, e repair a Olbiil, e tile er tia el arrival, e mo er a olekull me aki remuul a bebil er a monument er sei, e mla help er a ruchellek me tirka el chedak el mechar a mlirir. So I have been a very generous public official. Me ng, a tekingek a tia kid e Ngirmang, you cannot help people if you have nothing to use to help them. Me sei, ng kirel ngar er ngii a resource er kau el help er a rechad er a beluu. Me ng ngak a already tia el campaign er ngak a already me a klou el bla kitii. Me ng di, anyway, se kuk ta er a tekoi, ng di kirel ngar er ngii aika kid el resource er kid, me ng sebeched el help er a rechad. You cannot give what you don't have. Me ng ak mo focus aika kid el urerek, e diak meruul e Ngirmang el di kbum e ouchais er kemiu a rechad er a beluu me a voters, me se, aika kid a soak el mo meruul. Like I say, ng diak sebechel el tobed a bilas er a diall er a comeback, e diak a destination er ngii. I know my destination. Me ngak a kmal clear a uldesuek el kmo se, skel a udoud. Economy is our number one priority. Tekoi er a Merikel, if you don't schedule your priority, your priority will schedule you. Ng kirel ngar er ngii a clear a priority er kid el olekiis a economy. Sei kid. El me ke medengelii sel tekoi er a Belau el uase sel debo er a obis er a buai, sel bo derubak me a lechub e bo de mengerachel er a buai. E ng diak a blid el diak a keled. Oi. Le ng belkul el uase a blim, a blil a rechad, a remechebuul me a rechad a mei, e diak a blatingem. Uaisei. Me ng a kurrenges er kau er chelechang e ke locha kmal mo mechesang. Uaisei. E aika el tekoi el bla molekoi a rechad a locha mo uantand el mei er a blim, el mo olengit a ngeseu er kau, e ng di kerik sel uase ke nguu sei kid el ngerachel el mo full time el oureor el kirir a rechad er a Belau. Uaisei. Le ke mesuk aika el tax er tir. A lechub e kuk choitii e mo meruul a urerem, mo di se, o, diak sel kuk mla omes er kau a ngmasech a skoki. O, domes er kau, mo dedu er a rechad er a Sina, te mera, o, kirir a business er kau er a taem a ureor me. Ika me ak uase, o, aike kid a ikel rengrir a rechad el uase, soal omes er a rechad el mo er a Olbiil er a Kelulau, el mo sebechel el mera el mui el oureor el obengterir me ke kmal mesaul er aika el uldesuem, kede mechar a ulebongel me ka di bo mdu ikel kora ulebongel el kuk urungulem me a tekingem el mo er a rechad el orrenges. Uaisei. Ia, kemam soal e Ngirmang, e kemam soal me a rechad er a Belau el omes er tia el program er kemam. Ngak a kmal clear a priority er ngak. Skel a udoud. Me chelecha kede kora omail a tekoi, kede kora olab a sukal el oba kora di mengilt a uldasu. Economy first. Tia kid a priority er a Belau, e ngii a sebechel el mekiis a rokui el program el save er a SS er kid, e rullii a maybe a ochurir el mo er a PPUC, e dirrek el ngar er ngii a udoud el mo er a youth, me a rokui el cultural, me a kid el entertainment er a Belau. Me ngak a kmal clear a uldesuek, e diak kumart a program er ngak, kmal clear. E kid a bla kumes, me se kbong, a focus er kid. But 2 years from now, Ngirmang, kede mer tiang, e ko kerak me se ngerang a tilaut me ngerang a dimlak el taut. A lsekum ng diak el taut e tirke el majority er a chetirir. Ng di ngak a mo convince er tir, e kmo se mei me co-author er tia el bill, e de pass er ngii. Ngak a diak bo er a Olbiil el mo meruul a isei el kmut el mla omdasu a 4 years, ng diak. Ak di mo remuul aika kid, e that's it for me. Ng diak el soak el career politician, me diak kuruul a isei el lmuut el merael another 4 years. Ak di mo olekiis a economy, lolab a ungil uldasu, e rullii tia el Belau el mo friendly to investors, me sebechel a beches el skel a udoud el tmuu er a omesengelel a government er kid. Kid a ngar er a cash economy. A lsekum ng diak a cash er kid, e kede mo mengerem. We need to have a good economy el mo olengeseu er a rokui el chad er a Belau, me ng diak di el tobed a rengeleked el mo er a outside, e diak el lmuut el mei. Se kid a kmal priority er ngak e Ngirmang e kmal clear. Economy first. Bada, lak mobes er a mo sengkio er a merael mei el se ng ongeru el ureor er a 13 el kebesengil a buil, e a lambang er kau a number 3, uaisei? Number 4. Oh, number 4, okay. Number 4 a ballot, me ng diak mobes er sei kid, e merekong e bo kim meleklii tia el subed el kora, ua mo er a Ensingeo, me a mo er a Lenser Basilius, el uase a klukuk a temel, e a 8 o'clock, e a Ensingeo ongedei el ureor, el mo sebechel el mer tia kid el osisiu el program. Me a dal uaisei kom kmal mesaul di lak, e merekong e bo de kasmesum, e di mluut el tia el program a sebechel el lmuut el mo tuobed er a chelsel aika el merael mei el klebesei el ta er a ta el sils er a eleru el klebesei. Kom kmal mesaul. Mesaul.